le kum sang ni som ni Good Friday kan lo thleng le don ta kan hria tangin khovel rampuma hripui leng meka chumi awangin ko hran hote biak buk kan kai the hri lova chu wangin mani chen na ina Good Friday kan mang le don ania he hun hi ursun taka chung ko a hun mang torin kanin ngen ani ole tona chuan Good Friday omzia ilo ngai thlo nila he kan thu sei tur hi ko hran ni poimo ti atanga lak chu ani Good Friday hi Christian tani poimo tak ania kumtin kumbul lama mantrin ani heni hi lali suwa khovel soltlan nana anun peya khen beya awam hriat rengna ni tan cholni angin khovel puma Christian ten kan mang thin ani Good Friday hi omzia kong ni in an soi thina hetiangin omzia pakhatna chuan Good Friday hi a ming masa chu God Friday pathian zirtop ni tina antia God pathian ti kha good tia an thak chan chu I suat hina le thole na manga pathian in kantana ana tho chu a that em awangin God ti aya good ti hi man ani pathian chuan nun thar min pe ani sap tong man narama chuan he ni hi Good Friday ante da ubi ka ram then khata chuan zirtop ni rei Long Friday ti te in buat saina ni Day of Preparation ti te lalpa lungai na ni Day of the Lord's Passion ti te Cross sa tur na ni Passion of the Cross ti te in an soibok thin ani a omzia panina chuan Good Friday ti omzia soidan dang le chu good tha ti chu holy thiang lim ti na ani boka ma se good ti le day ti in somdan hi chui chua thei ani lo ani Good Friday zirtop ni tha kan soi tawngin God Friday pathian zirtop ni ti atanga local kan ti khan sap tonga goodbye tiang do ania mi hna goodbye kan ti chuan pathian hna omro se good be with you tina ani Good Friday kan ti hian lungai na lo thleng chuan thil thaber a hring chuake tina ani heni hi lungai na zirtop ni Morning Friday te po te taila Christian te kong zo chu tuarna kong cross kong liraniang Good Friday zirtop ni tha kan ti ro chuan Christian kong zo chu pathianin a enkol a khongai na le mangai na tuam ti an tir ane lungai hapta Good Friday ma tho tan ni atanga he ni hapta chung hi lungai hapta ti ania kausan then khat chuan Good Friday ni hian Christian turna trompuina entirnan choten ngei thin ani Freaks Day atanga local Friday ni rukni hi Freaks Day atanga local ani antiboka Freaks or Freya ti chu pathian odin nupui tina ani chu chuan entir chu Norway mi te thon thuwa mangai na le moina Love and Beauty ti entira Romi ten mangai na pathian nu Venus anti nen thumun ani heni hi pathian nu Venus tana inhlan na ni ania Juda te tan chuan sabat in tran ni ania Christian te tan chuan Isua kan tana cross sa tur na champha anniversary ani kausan pa Iranius ale Tertullian ate chuan Good Friday hi kalhen kut ni the day of the past antia ma se anulama le khajiak tu ten writers mun nia anthena thi ni le nunna ni antia nunna ni chu Isua thole ni ania Christian te tan chuan Isua thi ni akhen be ni ani thole ni hi kut lun tak ania hun masalama chuan Christian ten zirtop nia piang in chuan ngei thin ani hengta hi mathaya bungsom ni pasari changsom ni pangale ni rukate marka bungsom pathum changsom thum pathum atanga changsom li ate luka bungsom ni pathum changsom li pali tanga li kuate Johana bungsom pakua changsom ni pariat atanga changsom thuma te kan hu ani
kum zabi pali na atang khan an mang tana lal Constantine na hun atangin holiday angin an mang tawa kum zabi li na top lama chuan Jerusalem chengten Isua cross ngai lutna le zana an nei to ti lekhabu pakhat The Pilgrimage of Etheria antia chuanga kumzabi parukna le pasarina tanga kartin lalpa zanria sacrament an kil ta khan zirtop ni chu Bible chiara tong traya chongaina niatan an manga kawran siam thatna hun lo her chuwa khan tong traina bu lo chuaka chuta chuan Good Friday nia chiar tur chanchin thabu mi le khathona mi te an la chuaka England rama chuan Queen Victoria hun lai khan Good Friday ya lalpa zanri an kila ma se lalpa zanri akil ban sanani nuwa crossa I so thu soi pasari na manga in khom na ursun tak man ania Britain rama chuan Good Friday ya office khar ania Roman Catholic kawrante Anglican kawrante le Protestant kawran then khatte chuan Isua Krista turna hriat rengnan darkar thum chung biakina in khoman mang thin ane Maundy Thursday Good Friday maninga ni hi Maundy Thursday antia Maundy ti omzia chu thupek commandment tina ane ninga ni zana Isuan azirtir tan hena thupek kha entira Isuan azirtir tan hena thupek thar ka pek cheu hi in mangai ula kain ka mangai cheuang hian nangni point mangai ula ti johana bungsom pathum chang somthum palimi ani Isua thupek chu in mangai ula ti hiania zanri an ki lai khan mishia drengna hei hi ti thin ro atia hemizan bok hian Isuna zirtir ta ke asil sakboka Christian lodin tira khan Isua thupek angin in ngai tlom na entirna nalpa zanri akil donin kianin sil sak thin ani tun thlang hian kaini Pentecost ko rante chuan kan ke ta kan sil sak thin ani hi ole khati zong kha tun tumata na Good Friday chanchin kan ngai thak thei ke loni sela ole dalli suan crossa min tur sakna champha kan mang le don ania lalli suwa khan crossa khan athonin kan ta na nun kha pengot lova crossa thi na chuan ti tur min tuk tatlat mai ni wana London khan khovel zong zonga kala chanchin tha hril turin min duwa athi na le athole na thu kha hril turin min du ane chu chanchin tha kan shela lo ring te chuan amengin suangai damna baptisma change turin thu min chalom lomania chu zoram Christian te po hian shia ila lalli suwa mingin kan sual ngai damnan baptisma hi chang thak tengu chu tun Good Friday po hian min tumpuiram le Krista kantana turna po chumiram chu ania he baptisma Isua me kan chan hian lalli suwa thina kan trom puina kan sualte nimphuma omin nun thara kan thole ngai ani chu chandamna ania kan thinlunga hian lo cham areng ro sa yang